Shalom saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Sekali lagi belajar dalam Pasca 2020 Bertemakan PKP Pasca Karya Penyelamatan Dan kita belajar melalui pribadi Musa Dan Rujukan kali ini terdapat dalam bilangan Pasal 20 ayat yang kedua Sampai yang ke-13 Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Petikan pembacaan merujuk kepada Suatu mujizat Terbesar Antara yang terbesar dalam perjalanan pelayanan Musa dan itu dilihat berhasil mendiamkan rumutan, keluhan dan penyesalan bangsa Israel pada waktu itu. Dan sesungguhnya secara teori dan praktikalnya Musa dipandang telah menyelamatkan bangsa Israel dari maut dengan cara mengeluarkan air yang melimpah-limpah dari bukit batu yang gersang. Tetapi harus kita ingat dan kita harus sedari saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, Musa dihukum atas ketidakkudusan dan kurang percayanya. Jadi atas sebab sebenarnya Musa dibawa provokasi atau hasutan bangsa Israel pada waktu itu yang mengerumuni dia dan Harun. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, pertanyaan mudah untuk konteks kita sekarang karena zaman ini pun banyak penghasut Berapa banyak hamba Tuhan yang kehilangan kesabaran karena hasutan jemaat? Yang kedua, berapa banyak orang percaya kehilangan iman ataupun kesabaran karena hasutan orang yang seiman? Sebelum kita melihat orang yang tidak seiman, jadi penghasut itu tidak mengherankan. Tetapi kalau orang yang seiman jadi penghasut itu bahaya. Yang ketiga, berapa banyak orang yang suka? atau tergolong sebagai penghasut sehingga banyak orang kehilangan iman. Nah, itu tiga soalan yang jelas. Definisi penghasut atau hasutan ini seseorang yang suka membangkitkan marah atau emosi hati orang lain. Dan banyak orang yang suka menimbulkan kemarahan orang lain. Sama seperti sebenarnya ada bermula dari gosip. Suka mengata-ngata itulah permulaannya dan Sebenarnya tidak kurang orang yang memandang hasutan ini perkara yang remeh Dibandingkan dengan muzizat atau tanda-tanda yang ada Tetapi kita kena ingat cara berpikirnya Tuhan itu berbeda dengan manusia Karena dengan kesalahan yang kecil itu Musa melanggar ketetapannya Musa memukul dua kali sedangkan dia perintahkan pukul Maksudnya hanya sekali Maka Musa dihukum Karena Sesungguhnya, tanda-tanda dan mujizat itu tidak sebesar nilainya dengan kesabaran dan kerendahan hati. Jadi, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kerendahan hati dan kesabaran telah kita belajar bahwa itu adalah sifat yang ditanamkan Tuhan dalam pribadi Musa pada waktu. Tuhan sendiri menurunkan atau menarik keputraan Musa itu melalui peristiwa yang telah kita belajar sebelum ini sehingga Musa menjadi seorang gembala untuk dia memiliki kesabaran, kelembutan di mana ada kerendahan hati dan belas kasihan. Jadi saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Walaupun Musa dihukum, kita harus ingat bahwa di dalam Matius pasal 17 ayat yang ketiga, Musa ada bersama dengan Elia pada waktu Yesus dimuliakan di atas bukit. Karena itu, saya yakin sebagai seorang yang percaya bahwa Musa ada di tempat yang kekal. Walaupun dia dihukum pada perjanjian lama tidak masuk ke tanah Kanaan, tetapi dia masuk ke kerajaan yang kekal. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, sebenarnya Anda boleh memilih untuk tidak menjadi penghasut atau Anda boleh memilih untuk bertobat dari sikap sifat suka menghasut itu. Dan pada waktu kita bertobat seperti itu, kita sedang memilih untuk menjadi seorang pendorong bagi kerohanian orang lain. di mana kita mendorong mereka untuk terus sabar, terus memiliki kelembutan dalam pengertian dia memiliki, terus memiliki kerendahan hati, dan terus dalam belas kasihannya Tuhan, sehingga dia dapat menyatakan kasihnya kepada semua orang. Jadi saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, pilihlah. Anda dihasut lebih baik daripada Anda jadi penghasut. Terima kasih Tuhan memberkati.